Yo, strike teman-teman. Oh, itu loh, strike teman-teman. Oh, Apa nih, apa nih? strike. Ini baru. Ini kakaknya. Ini Strike udah ungu semua. teman-teman. Ya teman-teman, ini kita mencoba mancing di spot baru nih bersama teman-teman. Sudah ada lagi yang di sebelah sana teman-teman. Kita mencoba mancing nila. Ini cuman kita baru teman-teman. Jadi kita suruh nyemplung ini mancingnya di dalam air. Kita lihatkan ke sana ya. Iya teman-temanku, ini medannya kita harus jebur dulu mancingnya nih. Sambil berenang. Itu sudah ada yang mancing itu. Kita di sini menggunakan umpan udang. Ya ini teman-teman, cukup dalam di sini teman-teman. Saya aja hampir tenggelam. Ini pemancingnya. Langsung dimakan. Lepas teman-teman. Dan dalam-dalam. Ini saya belum mancing juga ini teman-teman. Nih Ibu Dayak kita mancing ini. Ibu jago kita. Itu bapak yang tukang cari udangnya. Iya. Langsung dimakan teman-teman. Gagal. Tarik Bu. Wah. Lepas lagi. Seluang nggak? Udah dapat berapa Bu? Udah dapat 2 sudah. Mulai dimakan lagi teman-teman. Tinggal strike-nya aja di sini. Tarik. Enggak kena teman-teman. Di sini saya akan mencoba mancing juga. Tapi kita lihat dulu ini. Gagal maning. Ya teman-teman, kita mencoba mancing sekarang. Apakah dimakan? Langsung dimakan teman-teman. Keluar nggak? Tarik apa? Aduh, habis teman-teman umpannya. Aduh, kita lihat lagi ya. Bentar. Mancing kayak baru. Kita nyebur dalam danau. Kayak buaya-buayaan kita ini. Nah, tuh ibu-ibu juga. Nah, tuh yang cari umpan udang. Cari umpan. Tuh mulai dimakan. Ya, tarik, strike. Yuk, ibu ini memang jago kok ibu ini. Inilah Ibu Dayak yang jago strike. Berapa kali sudah strike? Kita belum dapat Ibu Dayak. Kita belum dapat. Anggota-anggota lain masih cari umpan. Yuk, bagaimana ini? Yang laki-laki ini? Belum. Kita akan coba lagi. Kita akan coba lagi. Sebelah Ibu Dayak. Siapa tahu ada. Lihat ibu-ibu ini. Nah, masukkan lagi. Coba lempar. Aku nggak ngerti, bandolannya kakak kurang besar. Yo, strike. Oh, mantap. Apa yang kecil kan? Nah. Mantap, strike perdana. Strike perdana. Yuk, asam pound lagi. Ayo sudah, umpannya sudah, itu cukup. Kurang. Anting kemana?
Ya, mulai dimakan. Oh, lepas. Terus lah pokoknya tempatnya. Yo, tarik. Ya, aduh, lepas. Berang-berang teman-teman. Ya, lomba. Yo, strike. Aduh, strike lagi. Alah, Nyemplung teman-teman. lepas. Wih, mantap. Sip. Kan sudah kembang kelompok kembang kantil. Oh, itu doanya Mas ya. Ya, kembang kelompok kembang kantil, cilik melok gede kantil. Wah, itu teman-teman Yuk, bisa Bu, dicoba. masukkan, Bu. Lama, Bu. Kita lihat angkat. Wah, nggak apa-apa. Lumayan. Bisa untuk lauk. Sudah senang-senang di situ. Sudah lah. Sarah. Nah, Cari udang dulu banyak-banyak ya. Labang bolang yang baru. Sama temannya. Labang bolang yang baru. nah itu Itu strike. strike teman-teman loh. Loh, Wah, kena perutnya. kena perutnya malah teman-teman. Mantap. Di sana itu bisa kita dekatkan lagi. Oke. Kok di sana terus yang dapat teman-teman? Kita tarik ke sana, Rek. Itu pemancing juga itu. Mantap, dapat lagi teman-teman. Sip lah. Ngangkat terus. Dapat lagi teman-teman. Weh, naik lagi nilainya. Gudangnya nila di sini. Saking babonnya belum didapat teman-teman ini. Dapat lagi teman-teman. Sudahlah, jadi kalah mancing kita kalau sama-sama raja dan ratunya di tempat ini teman-teman. Dan rajanya kolam, Rajanya kolam ini. kolam rawa. Kolam rawa. Dapat lagi teman-temanku. Mantap. Strike lagi teman-temanku. Mantap. Loh, nila teman-teman. Loh, dapat lagi teman-temanku. Mendekati babon teman-teman. Mantap, pokoknya lah. Dapat teman-teman. Padahal kecil coba dikasih. Mantap. Strike terus teman-teman, ibu dayak kita ini. Dapat terus ibu daya ini, Pak. Baik teman-teman, lo, dan sip lah pokoknya. Nanti disentek. Dapat teman-temanku sekalian, mantap. Lo, nila teman-teman. Hati-hati. Strike. Ayo, strike. Iya. Tarik. Naik lagi nila. Ya teman-teman, sekarang giliran saya yang akan mencoba mancing di sini nih. Maju lagi, Rep. Saya jadi penasaran Maju juga lagi, Rep. teman-teman. Ya. Bismillah. Strike. Ayo, strike. Strike lagi. Strike lagi. Strike. Ayo, strike lagi. Strike terus. Memang lokasinya ikan nila. Memang tempat ikan nila teman-teman. Sekarang giliran saya.
Tarik. Oke. Ya. Yo, pasang umpan, lempar. Aku mana? Minggu ah. Minggu aku mau mau gandeng Marco dulu Bas yang juta-jutaan itu. Yuk. Woi, strike. Mantap. Besarnya teman-teman. Yuh. Besar. Terasa kalau hidup. Itu baru teman-teman. Ayo nyari terus. Budaya narik terus. Di sini. Bagian tentean. Strike. Yo, strike teman-teman. Oh, itu loh, strike teman-teman. Oh, Apa nih? Ini baru. Ini kakaknya. Strike semua. Udah ungu teman-teman. Aduh. Josnya lah kalau yang ini. Babon kalau ini. Strike terus pokoknya. Lihatlah teman-temanku. Mantap lah teman-teman. Jadi kalau dapat ikan di sini. Tuh teman-teman. Ya. Lepas. Kukira enggak ditarik ya. Duh, lepas lagi. Aduh. Strike. Dapat. Jadi Ambil lagi umpannya, cari lagi undang kecil-kecil teman-teman. Kita mau cari umpan dulu. Oh, strike lagi. Wih, pokoknya strike terus. Serasa hidup milik sendiri. Nah, mantap. Masukkan sudah. Masuk lagi, Mas Arif. Masukkan lagi ya. Loh, teman-teman nila semua, teman-teman. Bisa dilihat toh. Kita coba cari umpan lagi ya. Terima kasih telah menonton video saya. Saksikan video selanjutnya dari saya. Dan ini rekan saya. Dan jangan lupa like, comment, dan subscribe juga di bawah ini ya teman-teman. Dan ini ada channelnya Bolang Tobone ya. ya, bolang Ya. temannya sip. Jangan lupa subscribe juga teman saya teman-teman. Sampai jumpa. Salam satu joran. I was just out.